Ағырығлар. Больные. Аар ағырығларның палатазы. Палата тяжелобольных. Ағырыс. Медленный. Ағырыс суғ. Медленная река. Тихий. Ағырыс чоох. Тихий разговор. Медлительный. Ағырыс кізі. Медлительный человек. Тихо. Ағырыс чоохтанарға. Говорить тихо. Медленно, вяло. Суғ ағырыс ахча. Река течёт медленно. Ахспа. Рыжовка. Разновидность рыболовной сети. Ахспанаң палыхтирға. Ловить рыбу рыжовкой. Ағыспағ. То же, что ахспа. Ағыстырарға, ағыстыр. Понудительное от ағызарға. Заставить наливать, набирать, пускать жидкость. Заставить пускать что-либо по течению реки, сплавлять. Ада. Отец. Адаң кемдір? Кто у тебя отец? Аданың ани. Имущество отца. Ада палазы. Сын своего отца. Ӱзінҷі адазы. Прадед по линии отца. Азыраан адаң кемдір? Эміскен инең кемдір? Кто твой отец, что вскормил тебя? Кто твоя мать, что вспоила своим молоком? Ада чирі. Родина, родные места. Ада чир-суғ. Отечество. Алығ оолға адазының изі-тузы нимес. Бестолковому сыну богатство отца не впрок. Ададарға. Адат. Понудительное от адирға. Просить дать имя кому-либо, дать название, наименование чему-либо. Паланың адын ағазына ададарға. Просить дедушку дать имя своему внуку. Килініне хастының адын адатпинчалар. Невестке не разрешают свёкра называть по имени, по обычаю. Адазарға. Адас. Взаимное от адирға. Называть друг друга по имени. Хасты килінні кибірінің аттарынаң адаспинчалар. Свёкор и сноха по обычаю не называют друг друга по имени. Адай. Собака. Собачий. Пёс. Псиный. Хара адай. Чёрная собака. Аңнаҷаң адай. Охотничья собака. Іргек адай. Кобель. Кӱҷігес адай. Щенок. Тізі адай. Сука. Адай иді. Собачатина. Адай терізі. Собачья шкура. Адай чызы. Собачий запах. Адай ағазы. Бузина. Адай ітіскені. Крапивница, болезнь. Адай палых. Широколобка. Чертомас. Адай тігені. Ковыль. Адай ызырғазы. Жимолость. Пағырҷаң адай. Пағырарға. Чазы адайы. Волк. Адай сырай. Страшный. Адай табан. Собачье отродье. Адай чарымы. Подлец. Адай чӱрек. Злой, жестокий, о человеке. Адай улузы чахсы пола чоғыл. Собака воет не к добру. Адай ӱрче, чил хапча. Собака лает, ветер носит. Адайы. Стрелка копыта животных. Адаям. Уменьшительное к адай. Адаям — моя собачка. Дитя. Адаям, килдек пеер, дитя моё, подойди ко мне. Адайланарға. Адайлан. Браниться, лаяться, собачиться. Чабал адайланарға. Сильно браниться. Лаяться. Ругаться, на чём свет стоит. Адайланма. Не бранись. Адай хус, адай хузы. Домашние животные и птицы. Адай хузы чахсы турча. Скот у него растёт благополучно. Адаларға, адал, от адирға. Называться, именоваться. Республикада сыхчатхан газета «Хакас чирі» тіп адалча. Республиканская газета называется «Хакасская земля». Присваиваться. Наукалар кандидады ат адалған. Присвоена степень кандидата наук. Произноситься. Сӧс ӧтіг адалча. Слово произносится чётко. Адалғы. Число. Праздник. Адалғы. Второе значение. Адалғы падеж. Основной падеж. Первый по счёту падеж. Адалғыс. Имя существительное. Адалығ. Имеющий отца. Адалығ оол. Сын с отцом вместе. Адалығ оол заводта тоғынчалар. Сын с отцом вместе работают на заводе. Адалыс. Адалызы. То же, что адас. Піс адалыспыс. Мы тёзки. Адамнаң. Адамнаң даа. Междометие. О, ах, выражает восхваление. Адамнаң даа чахсы пала. О, какой хороший ребёнок. Адамнаң даа абахай хыс. Ах, какая красавица.